Nah, halo kawan-kawan, berjumpa kembali di channel YouTube Si Amang. Nah, kali ini Si Amang akan membahas sedikit tentang pohon jeruk nipis ya. Nah, barangkali kawan-kawan ada yang belum tahu jenis bentuk daripada pohon jeruk nipis ini. Walaupun memang sudah kenal dengan jeruknya, mungkin kalau dengan pohonnya siapa tahu kawan-kawan ada yang belum tahu. Makanya tonton sampai habis video dari Si Amang ya. Nah, pohon jeruk nipis ini memang cukup mudah untuk kita jumpai ya. Soalnya suka ada aja orang yang memang sengaja menanam pohon jeruk nipis ini. Nah, pohon jeruk nipis yang berada di sini ini berada di bawah pohon-pohon besar ya, sehingga dia tidak terlalu kepanasan, namun masih tetap mendapatkan sinar matahari. Nah, kebetulan di sini ada beberapa pohon jeruk nipis ya, bahkan ada yang sudah berbuah. Nah, untuk ciri-ciri daripada pohon jeruk nipis ini adalah bagian daunnya ya. Nah, daunnya ini jenis daun tunggal karena langsung keluar dari batang pohonnya. Dan pada tepian daunnya ini jeruk nipis ini agak bergerigi ya. Kalau kita perhatikan dengan seksama, ini di tepian daunnya ini tidak rata ataupun juga tidak mulus, melainkan bergerigi namun tidak tajam ya. Nah, selain itu pohon jeruk nipis ini memiliki duri yang sangat tajam ya. Nah, durinya ini berada di ketiak daunnya, dan duri ini terdapat hampir di seluruh bagian batang pohon daripada jeruk nipis ini ya. Nah, ini bisa dilihat dari bawah sampai ke ujung tangkai pun masih terdapat durinya. Nah, untuk batang pohonnya sendiri ini berwarna agak putih ya, yang sudah tua. Nah, sementara kalau yang masih muda batangnya itu berwarna hijau. Dan untuk karakternya sendiri, pohon jeruk nipis ini memiliki karakter pohon yang lumayan keras dan juga kuat ya. Nah, sementara kita akan mencari buahnya ya. Mana nih buahnya yang gampang untuk kita contohkan ya. Nah, ini ya, ini adalah buah daripada pohon jeruk nipis. Nah, memang buah jeruk nipis ini tidak berbentuk bulat seperti jeruk lainnya ya, namun agak lonjong ataupun juga elips ya. Dan posisi buahnya itu selalu berada di ujung dahannya. Nah, ini juga ada buah jeruk nipis yang masih sangat kecil sekali ya. Dan untuk ukurannya sendiri, buah daripada jeruk nipis ini bervariatif ya, tergantung daripada jenis ataupun juga tingkat kesuburannya. Nah, bisa juga untuk pohon jeruk nipis yang ada di sini bisa berbuah lebih lebat ya, kalau saja ini diberikan pupuk. Namun kata yang punya, pohon jeruk nipis ini tidak dirawat sama sekali ya semenjak ditanam, dan memang kebetulan tanahnya subur saja sehingga pohon jeruk nipis ini bisa tumbuh dengan baik ya, walaupun tanpa dirawat. Dan tentu ada buah jeruknya yang paling penting. Nah, sementara ini adalah bunga daripada jeruk nipis ya, dan bunganya ada di ujung dahan, dan tentu saja ini nanti akan menjadi jeruk kalau tidak jatuh pastinya. Nah, manfaat daripada jeruk nipis ini biasanya saya sendiri juga seringkali menggunakan jeruk nipis ini untuk mengobati batuk ya. Nah, selain itu jeruk nipis juga kalau sudah masak bisa kita peras dan dicampur gula, lalu kemudian diberikan air, dan itu rasanya akan sangat segar sekali. Nah, oke ya kawan-kawan.
Itu saja video kali ini tentang jeruk nipis. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi.